лоис Ыджыд война вылысь морт, сійӧс виччысис пармаса горт. Коркӧ важӧн гижліс тадз поэт Альберт Ванеев. А вермӧ-ӧ татшӧмыс лоны ӧні, кор Победа лун бӧрын коли 70 во? Вӧлӧмкӧ, вермӧ. 2016-ӧд вося февраль 6-ӧд лунӧ Кулӧмдін районса Мысӧ ас чужан сиктӧ вайисны Ыджыд тышын усьлӧм салдатлысь колясъяссӧ. Харьков улын найӧс аддзисны Украинаса поисковикъяс. Кулан медальонын вӧлі пасйӧма: Егор Прокопьевич Игнатов. Чужлӧма 1905-ӧд воын Мысса Дени сиктын. Мамлӧн да тьӧтъяслӧн висьталӧм сертиыс, дедыс вӧлӧма председательӧн колхоза. Сэсся мыйыськӧ сійӧс пуксьӧдлӧмаӧсь. Пукалӧма кык во, сэсся локтӧма, сэсся шуӧма, мый прӧстасьыс нинӧм абуӧсь, сійӧс пуксьӧдісны, и сійӧ тайӧ сиктас сэсся овныс оз кӧсйы. Сэсся сійӧ семьянас сэтчӧ овны Сыктывкарӧ. Сэсся Сыктывкарсяньыс нин сійӧс босьтасны война вылас. Сэсся кыдзи висьталӧма пӧрысь бабныс, дедыс пароходӧн лэччӧма вниз по течению Вычегды, а найӧ кайӧмаӧсь семьянас, нёль челядьӧн, бӧр локтӧма Мысас овны. Мысасын сэсся сылы воас похоронкаыс. Егор Игнатов вӧлі 263-ӧд Сивашскӧй стрелковӧй дивизиялӧн лыйсьысьӧн. Дивизиясӧ вӧлі чукӧртӧма Архангельскӧй областьысь да Комиысь салдатъясысь да кӧрт сутуга сайын пукалысьясысь. 1943-ӧд во заводитчӧмӧдз дивизия дорйис Карелияӧс. Январ тӧлысьын сюри резервӧ. Март 12-ӧд лунӧ сувтӧ дорйысьны Войвыв Донец ю берег вылын. Нёль лун мысти, март 16-ӧд лунӧ, и кувсяс Комиысь салдат. Сылы вӧлі 38 арӧс. Гортын колины гӧтырыс да нёль челядь. Бабыс важӧн куліс, 36 во сайын. Но миянлы ньӧмуна муртса висьталышліс. И век миянлы вӧлі висьталас, тадзи сёрнитны кутны ме керна. Погибнитӧма Донец ю бокӧ. Но точнӧясӧ миянлы нинӧм эз висьтав, только шуас Донец ю бокын. А кӧні пӧ Донец ю бокыс, код тӧдас. Но миян некутшӧм бумага абу, миян водзджасӧ ог тӧдӧ нинӧм. Збыльысь документъяс серти Игнатов Егор Прокопьевич кувсис Байрак сикт дорйӧм дырйи да лыддьысис гуалӧмаӧн Балаклея карын салдатъяслӧн ӧтувъя гуын. Та понда и рӧдвужыс некор абу мӧвпыштлӧмаӧсь сійӧс корсьны. Миян татшӧм гибӧс эз вӧвны, миян тайӧ чудо лои, миян сиктас татчӧ нинӧм на некодӧс эз вайлыны, ми весиг тайӧ чуймим, кыдзи миянлы тайӧ висьталісны, ставыс шусисны, да виччысям тайӧ, но, октябрь тӧлысьсянь. Век кӧсйим уже, если бы тӧдім кӧ да мыйкӧ, правда, вӧлі чойыс, куліс во джынйӧн сайын, водзджык колӧкӧ сюрис, ми бы колӧкӧ тӧдмалім. Чойыс куліс 82 вӧлі, нылыс куліс, пиыс вӧлі 80 арӧс. Вот тадзи кулаліс. Сэсся ме нинӧм некодӧс ог тӧдӧ. Кыдзкӧ сэки вӧлі ёнасӧ оз на нимав, ни мыйкӧ, ми ёнасӧ эг и юасьлӧй. Миянлы позис и батьлысь юасьны, быттьӧ батьным 10 во сайын куліс. Сійӧ всё равно ыджыд нин вӧлі колӧкӧ да помнитіс, но ме эг юалӧй нинӧм. Оз, эг интересуйтчӧй быттьӧ кыдзкӧ. Ветлӧдлам кладбищеяс вывті, сэтӧн ыджыд мамӧ, ыджыд айӧ, пӧрысь песьны миян. А дедыс абу, абу, и коркӧ висьталісны, мый сійӧ погибнитӧма война вылын, но воӧма только похоронка, асьсӧ кыдз бы и абу аддзӧмаӧсь. Вот. И кыдз бы тайӧ война, 2015-ӧд во уже миян вӧлі войналӧн во, да, сэтшӧм ыджыд юбилейнӧй кадыс, и арнас вот воис сэтшӧм бур юӧр миян сиктӧ, миян семьяӧ, мый Игнатов Егор Прокопьевич сюрӧма. Сюртӧдзыс кыдзкӧ вит-куим лун, наверное, до этого, кор меным висьталісны, мый сійӧ сюрис нин, ме аддзылі вӧтӧн, тоже вӧтась, кыдз менам дядьӧй талун, вӧтасьӧма, мыйкӧ керӧма, висьталӧма. Вот, пукалӧ сійӧ, значит, потшӧс дорын, сэтшӧм югыд мича лун, и висьталӧ: ме пӧ регыд локта, виччысьӧй пӧ. Ме садьма, ме ог тӧд, мый вӧчны, кыдзи мися виччысьны, код мися сійӧ сэтшӧмыс. А фотояссӧ тоже видзӧдалім, ӧд керкаас тай ыджыд фотоясыс да. Мамӧ сразу сэсся бӧрынас нин, сюрӧм бӧрас нин висьталӧ, некодлы ог висьтавны. Кутасны мися шуны, вот, думайтӧ да, мый да, мый да. Ну ладно, мися, локтан кӧ, лок, мый сэсся. И буквально неделя колис, и мен сэтшӧм юӧр висьталӧны, мый дедтӧ пӧ аддзӧмаӧсь, кыдз мися аддзӧмаӧсь. Содтышта, мый салдат йылысь семьяыс этша мый казьтылӧ. Ни похоронкаыс, ни ӧти письмӧ абу вӧлі кольӧма. Весиг фотоыс дзик ӧти. Нинӧм ог аддзӧй. А колокӧ вӧлі кӧн письмӧтӧ воліс, а сэсся ми первойсӧ миян кор бабушкаяс олӧмаӧсь эстӧн школа дорас. Школа местаас керкаас вӧлі. Сэсся школасӧ кутӧмаӧсь стрӧитны вайны, и найӧ тайӧс переводитны татчӧ. Может, переход на татчӧ кӧ и муні, вӧлі мыйкӧ, и вошис. Нинӧм эз петкӧдлы, нинӧм ог помнитӧй. И дзик ӧти фотокарточка и колис, да? Тайӧ ӧти, код тайӧ вӧлі ыждӧдлӧмаӧсь ассьыс. Бабушкаыслӧн сійӧ быттьӧ мыйкӧнас, и сійӧ коли. Шуд вылӧ Егор Прокопьевичлӧн ыджыд рӧдвужыс. Кор поисковикъяс тӧдмалісны та йылысь, ёна и чуймисны. Озыр пӧ Егор Игнатовыс вӧлӧма. Нёль челядь вӧлі, куим ныв да ӧти пи. Кык дзоля нылыс кулӧмаӧсь водз война дырйи, кольӧмаӧсь чоя-вока. Кыкнанныс уджалісны совхозын, колхозъясын чоя-вокаӧсь. Ӧтиыслӧн, мыйкӧ, пиыслӧн вит челядь, мӧдыслӧн квайт вӧлі. Вот. Ӧні сійӧ миян ӧкмыс внучка, внучканас, правнучкаыс ӧкмыс жӧ. И куимӧн прав, мыйкӧ, внучкаыс. Паныдалісны салдатӧс чужан муын став рӧдвужӧн да сиктӧн. Сикт шӧрын усьӧмаяслы памятник дорын, кӧні гижӧдӧма боечлӧн нимыс, котыртісны митинг. Как много было тех героев, чьи неизвестны имена. Навеки их взяла с собою в свой край неведомый война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли. Их имена приносит ветрам, печальным ветрам той войны. Имя Егора Игнатова удалось установить по смертному медальону. Вот он. Футляр, эбонитовый футляр и сам бланк, в котором очень чётко, как сказала Наталья Анатольевна, прописано имя. Значит, он действительно очень хотел вернуться домой, к своей семье. И сегодня личный медальон Егора Игнатова, личные его вещи, которые были найдены вместе с ним рядом в раскопе, и землю с того места, где он был обнаружен, где были обнаружены его останки, мы хотим передать родственникам Егора Игнатова. Пожалуйста. Торйӧн колӧ висьтыштны поисковикъяслӧн удж йылысь. Колян вося октябрь 14-ӧд лунӧ Украинаысь «Ориентир» нима военно-патриотическӧй котыр Харьковса областьын Балаклейскӧй районса Байрак сикт дорысь важ пулемётнӧй позиция вылысь аддзис квайт боечлысь колясъяс. Нимсӧ тӧдмалісны сӧмын Егор Игнатовлысь. Колана документъяс судзӧдӧм бӧрын Украинаса поисковикъяс сетісны коми салдатлысь колясъяссӧ Белгородысь поисковикъяслы. И татысь нин найӧс нуисны Комиӧ. Надо отдать должное украинским поисковикам, потому что на самом деле всю практически работу они проделали сами. Они мало того, что подняли солдата и установили его имя благодаря медальону смертному, они сами нашли родственников, оповестили их, связались с ними. От нас как бы попросили у нас небольшой помощи вот в организации связи, скажем так, с родственниками, между ними и родственниками, чтобы как бы организовать церемонию захоронения, подсказать, как всё это делается, потому что для родственников, конечно, это было, во-первых, неожиданно, во-вторых, они немножко растерялись, что делать. Зэв ыджыд аттьӧ ставныслы, Украинасаыслы и Сыктывкарсаыслы, но ставыслы, кодъяс тайӧ организуйтісны. Сэтшӧм мыйкӧ. Кыллам, и вот тадзи, кытыськӧ вайӧмаӧсь, кытыськӧ мыйкӧмаӧсь, кыллам, видзӧдлам телевизор пырын. Но миянӧ мед там первой локны, и миянӧ весьшӧ мед веськаліс. Спасибо поисковикъяслы терпенньӧныс. Татшӧм мыйкӧ уджсӧ вӧчисны да. Весиг ог кужӧй думыштны, мый тайӧ тадзи лоис. Пӧль миян кувсис 10 во сайын, 80 арӧса вӧлі. Дерт, дырджык оліс, гашкӧ, 90 арӧс сылы вӧлі нимкодь, мый сылӧн батьыс война вылысь воис. Кӧть кыдзкӧ да, кӧть 73 во мысти, но абу вӧлі вӧлӧма, шуӧма, Енмыс сідзи, мед сійӧ виччысис сійӧс, дождитчис. Ну, талун сэсся пиыс дорӧ жӧ, Василий дорӧ, ми кладбище вылас. дзебам Егор Прокопьевичӧс. Гӧтырыс сэні матын жӧ да? Гӧтырыс сэтӧн жӧ, и нылыс сэтӧн. Ещӧ ӧти салдат воис гортӧ. Олӧмыс вӧчис сідз, мый сӧмын 73 во мысти, но воис. И татшӧм лоӧмтор бӧрын, ме чайта, быд мортлӧн сьӧлӧмын чужӧ надея, мый кадӧн-кадӧн, поисковикъяслӧн удж отсӧгӧн, морт нога дзебтӧм да тӧдтӧм нима салдатъяслӧн лыдыс кутас быд воӧн чинны. И воас миян сьӧлӧмъясӧ мир. Кыдз тай шуласны, война помасьӧ сэк, кор лоӧ дзебӧма бӧръя салдат.